motle ka jeno molaetsa wa ka ka go tshwaretseng ona jalo ka nako ya metsotso e 15 pele ho hora ya 10 go na le monna ye mong yeo ke batlang ho bua ka yena monna o bitswa Benjamin Baba. Monnenwa ke Benjamin Baba o kila ngola taba ye nngwe a re lefatshe le na le mefuta ye mmedi ya batho a re lefatshe le na le batho ba ithutang ho tloha mona le na le batho ba senang taba le ho ithuta. Mongodi enwa kapa monnenwa ya neng a tseba politiki haholo o re lefatshe le na le batho qetile a re mekhaena e mmedi ho na le batho ba ithutang hape ho na le batho ba sa ithuting. Utlwa ke a tjha le kobo ena e ntlehadi ena ya poone eo ke leng ka hare ho yona ha gore hanyane fela ke be ka thoko. Motho motle lefatshe le na le mofuta o jwalo ho na le batho ba kgonang ho ithuta phosong tsa bona ho na le batho ba kgonang ho ithuta nthong tseo ba di entseng ho na le batho ba kgonang ho ithuta ha ba bolellwa o re monnenwa morababa o re ba bang ba bona ha ba mamele le ho mamela ha ba utlwi le ho utlwa. Ho na le batho ba jwalo ba sa utlwing le ha ba bolellwa ho na le batho ba jwalo ba sa utlwing le ha motho ba mo khalema ba mmontsha tsela ho na le batho ba jwalo ha ba utlwi ba teng batho ba jwalo ho hanga ha ba utlwi le hanyane fela ba ba utsho jwalo o re ho na le batho ba jwalo ba teng. Mohlomong ngwaneso jwalo ka ke bua le wena hoseng ha letsatsi lena molekane wa hao o buile le yena ka nako e telele o buile le yena ka nako e telele a ha utlwi ebile a ha ithuti.
lefatshe le na le batho ba jwalo ka jeno taba ya ka le moruti maine e tla dula hodima batho mekha ena e mmedi ya re buang ka yona ba ithutang le ba sa ithuting ba utlwang le ba sa utlwing ba mamelang le ba sa mameleng. Ako leboa wena ngwaneso ya ntseng a ngolla kwano mona wena kate ke a leboa mpho motho yane ke a leboa le wena mmili lerato ke a leboa o menahane a le ntse le dutse le nna kwano hako leboe hle wena slaya ke leboa ho menahane letsatsing la kajeno wena mmile lerato le wena kajeno ke a leboa ha o dutse le nna o re ba teng batho ba sa ithuting. Ako leboe le wena McDonald Mbotahunga ha o dutse le nna o seng hona wena Forza Joyce le wena le fela le Opa ke a leboa Opa cheers Nanki Hlomedi ke a leboa ha o dutse le nna ka jeno Thabanga wena Soke ke a leboa ako lebale le wena Dikgedi Mbali Mpume Abraham Lechupi le wena Bojwalo Khanga wena Tulo wa Monahenga James le wena Thabo ke a leboa hle ke leboa mina ha ngwaneso lefatshe mona motho e mong le mong o behetswe thaba ya hae emong le mong lefatshe mona o behetswe thaba ya wa lokelang ho ipalama ntate maine ke a kgola wa nkutlwa ke reng ka re lefatshe mona motho e mong le mong o behetswe thaba ya wa lokelang ho ipalama e ka ba Mount Everest e ka ba dithaba tsa di-Alps e ka ba thaba tsa Maluti empa e mong le mong o behetswe thaba ya wa lokelang ho ipalama. O sa kgathaletse hore na thaba ena o tla e hlwa jwang empa lefatshe mona ho na le thaba ye o lokelang ho e hlwa o na le thaba ye o lokelang ho e hlwa e mong le e mong o na le thaba ye o lokelang hore a e hlwe le motho o lokela ho leka ka matsatsi ohle hore o hlwe thaba ena ya hao o lokela ho leka ka matsatsi ohle hore o ipala ho sa kgathaletse win or lose hore o ya khona kapa ha o khone man empa o lokela o ihlwe thaba ena mme ha ntso e hlwa thaba ena hona le ntho tse o lokelang ho ithuta tsona o tlameile hore ho be le dintho tse o ithutang tsona ha o hlwa thaba ya bophelo ha o hlwa thaba ya bophelo ho na le ntho tse o lokelang ho ithute tsona ho na le motho e mong la ile a kopana le mathata le maima e mong a ba jellwa dikoloi e mong a ba jellwa le ntlo empa hodima o le jwalo ha ona ntho a ithutang yona ho na le e mong yena motho e motle o fumana hore ha lefe le ditshwanelo tsa hae ha o hla bothata mono a entse botsotsi le leshano le bokeleme ba rona ntsa lefa mohlanga ka tsamang lefatsheng mona ha le no ba le mathata ha sa hlokaetse le sheba ntho tsa hae o na sa lefe letho ho hang na sa patale le o patala
Ho na le batho ba jwalo bophelong ba teng motho e motle ba sa ithuting le ka tsietsi ya motho e mong ba teng. Wena le bodipiere ke a leboa ha o kene kwano le wena hle wa motshwari ke a leboa ka jeno Snow ile khoa ke a leboa bokang khwabane ke a o bona le wena o teng Thabo Moipatli le wena ngwaneso mono DK wa ha Rosa ke a o bona hle ngwana mme e ra ke sheba kwano ke bone Jemina ke se Nyarelo ke a leboa ngwaneso ho na le batho ba sa ithuting le ka phoso tsa batho ba ha ithuti Abad antsa hey e monga hane ba se ba mmolella hore hey wena mo jolang teng mo ha ho loke hobane mo jola family eo ba mo jwetse ausi ba mo jwetse ngwanana ba hey o jolla mono hey mono diabulosi wa mono o tsama motsheare tsatsi le chabile o ske wa leka wa kena mono a se le lapa le o ka le kenang a kene hobane ha hona seo a batlang ho se mamela ba mwetse le moshimane ba re hey wena le lapa leno le o kenang ho lona leno ha se le lapa ngwaneso sepoko sa mono se nwa motoho motsheare ha se tshabe o nwa motoho se eme hekeng o etsang ha o lo kena moo hobane motho a mamele motho a kene Again, motho motlha ba kene ka manganga a etse move in le motho ya o qetelong a qetella mo tlila ba mmolaya bekeng ena ke le ka utlwa ka mme ausi a ileng a otlwa bohloko bosiu kaofela rojwa matswana rojwa mehlari ena ha ba fihla sepolesa o thwa ba fihla mono molekane o na tauwe tawanyane ya maoba le maobane ha ke etsa tjena ka ke lata ntate moruti Mahine ke tlo kena le yena re tsamaileng motho motle a ko ithuti a ko mamele ha o bolellwa ho na le ba ithutang ho na le ba bang ba ithutang ka jeno motho motle ba ile ba ithuta diphosong tsa bona ka jeno ba bina sefela se reng ke na le modisa ke tlabe ke hlokang ka jeno ba se bina sefela seno ba phela ha monate ka jeno ba bina sefela seno ba re ntho tsa ka di a loka ba ka jeno ha ba ka o kena malapeng a bona ho phodile di fridge di tletse dijo motho e motle ha o bula fridge ha e etse lerata ha e dumi jwalo ka betlile fridge re fela ke tletse dijo e tsho jwalo fridge e tletse dijo ha re ha le fridge hore ha ke na letho ha o kena a dutse ka mane ka sitting room ya hae a dula o dima sofa e mo searchang e reng ha dula e mo tlise scissors kiki a ba ilo batla tlapa tlang ho e bapalla o dutse monate so fine mo phamisitse o tlisetswa dijo helang o bonele le ha mosadi wa hae kapa motho wa hae a mo tlisetsa dijo plate ya teng plate ya teng motho e mko jwetsa ntho e kholo di fitla di bewa mona a ka snekere pele a sneke hobane o ithutile ya sa ithutang ha sneke lo sneka meno alla kwatla alla meno ke meno ano alla ha una sneke motho e motle ha una bokwatla hobane ha ithuta diphosong tsa hae ngwane se ithute corona yena e fihlile a ko ithute mosebetsi o ka nna wa fela ka baka la botawa ka baka la o lofa mosebetsing ka baka la o ribe o sane jwalo ka le mantaha o tlo hloleha ho ya mosebetsing hobane fela o no o nwele o ile wa reka jwala wa tla wa ipokelletsa ka jwala e o sana o tlameha o theohela jwalo ka so o butse batho ba theo ya ba wa hloleha
Hey, wa ha tlisetswa dijo ke mogele wa hae. Mogele o mo nea dijo a di beile plating e jwang wena. Ena bile e drawing ke mme Mama Hlangu. Wa bona e entsweng dintho tse ntle. Moshemane ha a qetile a ba ipapalla pina fela ha o kena ha hae. Ho phodile ho tla moya o monate. Ababina pina na ha o kena ro ngiyakthanda. A bua le nna moneri motšhotšhoko ka jeno a re ga o bathonga a bua le nna moleboheng mabaso puseletso a bua le nna ka bo mathoka Matthews Moyana a re motaung o reng katlego a bua le nna kamohelo le ena a bua le nna Mamiki le ena a bua le hlonolo Senoke Nkele a bua le nna ke a gola moruti maine re mofumane phoka Ntate Motau. Phoka. Hey! Ngwana Chifi. Ntate Motau. Nna ke a thola tswela pele ngwaneso. Ntate Motau. Ha! Ke nyoloha le nna o seng hona. Ntate wa. Mona mo kotiseng. Hey! Ye mong wa bangodi. Hallelujah. Yana ngabila ina le tshishimeso ya sepolotiki. Ah, moruti wa ka. Maine, hey! Benjamin Bala. Ore ha o mo osa ore hona le mekgahlelo e mmedi ya batho. Phoka. Nna Ntate Motau. Ke a hopola menyabuketso ya hae teng mane Criminal College. Hallelujah, hallelujah. Ha o ka wa feta di-practicing tsa Harvard University. Hey! O na le moo a ileng a hata teng. Ntate Motau monna enwa o re mekgahlelong ena e mmedi ya batho. Mokgahlelo wa pele Kona o ratang ho ithuta. Hallelujah. Mokgahlelo wa bobedi kona o hlakang thuto. Hallelujah. O hanang thuto. Wa bobedi ko hanang ho mamela. Hey! Jwale Ntate Motau dintho tsa di buang. O sona yetsa hore nna le momamedi. Re shena bophelo ba rona le bo batlisise. O na le mo re entseng diforopo teng. O na le mo re entseng diphoso teng. Tse ding diphoso tsena re di entse ka ho hana ho mamela. Hey, ya hle. Tse ding diphoso tsena re tena re sosa dipokotho ka ho sa batle ho mamela. Hallelujah. Ntate Motau hana thuto. Re hana re nyasa tsa batho rupa re tsena dintho tsena kaofela ha re jetswa re batho mamela. Hallelujah, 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 hallelujah. Ore Ntate Motau mekgahlelo ena e nne momamedi ke kopa nna le wena re tsamaye yona empa ke kopa momamedi moo leng hona teng. Ke kopa o konketsetse monyetla kapa mohangona. Hey! A ko kwale mahlo a hao metsotswana fela. Ah, Maine. A ke tsebe na ho tayo provinceng e seng naheng e seng hona jwale. Ke a tseba Ntate Motau ba re fumana ka marangrang ana ya technology. A ko kwale mahlo a hao metsotswana fela. Mme ha o kwala mahlo a hao. Ke kopa bona sekana ka pele ho wena. Mme bophelo ba hao bo hlella hodima sekana. Mme ka letsoho le letshwari ke kopa o bona moo ngotsweng thuto. Ka letsoho le letona bona moo ngotsweng o hanne thuto. O hanne o mamela. Ha o qetile momamedi nna le wena re hlella sekaleng. Ntate Motau ha ke tsebe ha ke ba Benjamin Bala wa utlwa.
ha re ka tsala sekaleng a ke re sebe masuela ho ka a ke re bona gore na buima bona ka ho kai Hallelujah. Ntate Motaung ke kopa o netefatsa seng hona ore boholo ba rona se kana soela ka mona ka o sokeng ho mamela Hey! se kana soela ka mona ka ho sokeng ho ithuta a konkenyana lena le beo di masutana hona jwale a konke bokalo sona o bo beo di masutana hona jwale Ntate Motaung hona le la o seng hona re ntse go pula dinako Pula dinako tsone go bua le nna ka tsone. Ee, Go pula dinako tseo ke neng ke bewa fatshe ka tsone. O sa kile ka mamela. yes! Ka be ke sena e mongana. O sa kile ka fatila ka tsebe. Ka be ke sena e mongana. Momamedi dumelana le lenaneo la Makgulong o seng hona. Ore go bua nnete o na le baganang tala Ntate Motaung re santse re shebile mekgatlho ena e re ke nke bana ba ka ke ba phashe ka tlung moruti wa ka ke nke setso le modie ke ba phashe ka tlung ke re le bona ba ke ba bophelo ba bona sekaleng Lona tola phashe mo ke le welatse ba be bophelo ba bona sekaleng moruti ke tsena nna ke bua le mantshwarana mo go motsamanga lona ba nke mosela mo parlamente ha ba ke ba bophelo ba bona sekaleng ba sebo rena ke bana ba mamelana ke bana ba utlwana ke bana ba thothelang thuto ya motswadi wa bona na ka seleleng basadi ba rona ba phela hantle ka seleleng basadi ba rona Ntate Motaung ha ba iketla ka lebaka la bana ba bona ba hanyang talo Ntate Motaung ho na le mohlang Jeremia kileng a botsa mantswe kapa a kileng a botsa potso maphela ho yona Paulo ke ya botshelela buka ke ya moprofeta Jeremia ke ho Jeremia ntate wa ka Jeremia 6 ke ho yona ntate ke mo fumana Jeremia ke ho yena Jeremia 6 Ntate Motaung a go shebe temaneng ya 10 ke nna enwa ke fihla temaneng ya 10 mo Fokeng nka bitsa mang nka botsa mang batle ba mamele jo maine Ntate Motaung maine hey Ntate Motaung re ka bitsa mang re ka botsa mang batle mamele ha Ntate Motaung o seng hona mona o le le sitla hona hobe empa jwale re ka bitsa mang banna a ka tso mamele ke mana ka utlwa lenaneo la Makgulong ke mana ka utlwa ditaba tseo Modimo a re rommeng ka tsona Ntate Motaung re me hore nka bitsa mang nka botsa mang ba ke ba mamela ha tsena pele bua mantsana Ere ke shebe mantsao a buang ka ona o re bonang tsebe ya bona ha ya bolla ba sitwa ho yela ditaba hloko bonang lentswe la Jehova le fetwile sesomo hara bona ha ba sa ikgatlisetsa lona Jeremia o re Ntate Motaung o di tsebesa bona ditlhapa Ore ona le mtsekwetseng ditsebe tsa bona ne ke tla tseba mona Ntate Motaung ha nako e ne le teng ne ke tla ke ema mona mare ditsebe tsa bona ha di a bolla hlalosa hore ditsebe tsa bona di thata
ga ba batho mamela ga ba jetsa ha ntate Motaung ha o mo jwetsa o fapanya sebe le molao. Hallelujah. Ha mo fa thuto o e nka o e lahlela ntate Motaung o e lahlela photobolo. Ha mo fa dikeletso o dikeletso wa inena o re yena wa tseba. Ha o bua le yena o leka ho mo bokeletsa ntate Motaung ba na ntse a kgalana. Ha o wa mo bopa o hana o bopeha. Ntate Motaung ha o wa mo thusa leseding o matla le sitile. Jeremiah Solomon o sa re kannete ha ba le jalo sebetsa bona dithata. Yes. Sebetsa bona dithata ha ba batle ho utlwa Benjamin ba hore ba teng ba jalo sebetsa bona dithata. Ha ba rutehi. Ba hana ho ruteha ntate Motaung ho na le ntho eo Bibele e buile mona eo ke ke la ka ditse ka re nka e hlopolla ha na po ene le teng ba ene le bosiu ke mono ke hlopolla. Hey, maina hlopolla ke hore na hantle mo sai empa ke tsama mo mamedi ho bane ke hasa mo Afrika sengona a kana utlwa ka tsela e mo ka bosiu ke ama ke ho yana ka ho tsoloma. On a le mofuta o jwalo ntate Motaung o sa jwetseng. Yes. On a le mofuta o hana ho ithuta o hana ho mamela. Ka jeno le ntate Motaung ba bang maemo a rona a mabe ka ho hana ho mamela. On a le momamedi ya ka paka o sengwana ha ka re ha ka kena lenaneo la Makgulong o tshwere bopaki bo reng ho jatile ka mamela. Ho na le momamedi ya tshwereng bopaki sengwana re wa tseba bophelo ba ka bo ka be bo sekena ho jatile ka mamela. Ke manye re bua le yena a go kena ho lesedi official a go kena ka mono ka leqhepeng la rona official lesedi page ya rona a go kena re bolelle na o ma a go kena re bolelle hore ke le rapele le wena o sengona. Ntate Motaung a go banke ka mo ha ba ntse ba kena ntate Motaung le khepeng la rona la lesedi mo mamedi ya re hoja mo mamedi ya reng wa se ba kile ka hana thuto kile ka hana lesedi ka hana o mamela ntate Motaung ye mo wa banna ba o tseba tsebang ya ile ka thokela ho bua le bana ba hae ya ile ka dula fatshe ya bua le bona ke Salomo le ntsana modimo e ba le se di bua mantswe ana makena bukenya di profobia. Proverbs. Re bukenya di profobia. Ntate Motaung ke potla ke re ka le kgaotsong ya bobedi. ke a ho tsona Mofokeng jwalo ka o tseba hore wena mono Bibeleng ngwaneso wa tseba hore morena o hey a go itshwara mo ntate Maine inke ho wena. Emana ya pele sebua mantswe chapter 2 ntate Motaung na o tla soma tsela chapter 3 nna ke kalo chapter 2 lo yo tlanke verse 1 le verse 2 le nna ke nke verse 1 le verse 2 chapter 2 morawaka how hela di tabatsaka mme o ipolokela melao ya meka ho wena o sekela tsebe mme o lebisa pelo ya hao kutlwisisong ke re ha o ka bitsa masene wa hweletsa kutlwisiso wa e batla jwalo ka silivera wa e rafa jwalo ka matlotlo a patilweng mobung. Ke mo tlatsi ba saba Jehova o fihlelle tsebo ya modimo ntate Motaung ke kopa re shebe ka tsela eo Bibele mona e ngotsweng ka yona. How can I sit here? Sebe. When living shut below how good is so, don't hide up below your mouth. Hey! How can I be shut? Don't hide my son, I'm a little baby. When it's a good is so on. The Motaung hanke kibueche na koyonto halimelo.
nako eo ntse o laua nako eo re ntseng re o kenya tseleng o ba bohloko dinako tse ding. Ntate Maine e mongwe ra ko jwetse Ntate Maine ke nna ntho fela hoja ke ile ka mamela e ka be ke se moo ke leng teng ka jeno ke godisa molaetsa wa Ntate Maine jwalo khaila a kopa hore re ke re itlhalose. Ntate Maine ke e mongwe wa batho ba jwalo ka jeno ke alla hobane ha ke ya ka mamela. Ntate Motau a se yona fela re ba ngata ba ka ba reng hoja ke ile ka mamela. Ntate Motau na tsena kgaolong ya boraro ntse re le botenya diproposia kana temaneng ya pele. Ntate Motau Jemina Senyarelo le yena hore ke alla ka jeno hoja ke ile ka mamela. E mong ke Maria ore hoja ke ile ka mamela e ka be ke se mona moo ke leng teng ka jeno. Athe Freddy Malaka re Ntate Moruti Maine hobaneng ha o bua o re beha sekaleng ka jeno skala sa hao ke a thothomela. E re ke ye ho diprofobia 3 Proverbs 3. Ntate Motau kala temaneng ya pele morawaka o seke wa lebala thuto tsaka pelo ya hao e ke boloke dikeletso tsa me. Ntate Motau ha bua re morawaka o seke wa lebala thuto tsaka pelo ya hao e ke boloke dikeletso sana. Temaneng ya bobedi re mme o tla ikeletswa ke sona ditshimo le dilemo le ho phela le khotso ore o tla ba le ditshiu tse tlang ho ekeletswa o bo o phile mme ha o phile fela o phile le khotso. Ntate Motau ka jeno le marena le mantswe ya bohloko ka tsele makatsang fa re etla re sheba morao tumelleng ke be mona. Ntate Motau tena re ba maemong ana ko hana tayo. Oh yeah. Maemong ana obane re hana utlwa ebile re na le mantswe. Ntate Motau a tshwana le ha Jobo yena na utlwa mpane mantswe ao ha re etla re sheba morao re bua mantswe ao ha ka wa ya ho Jobo chapter 29 Rutwa chapter 29. Ntate Motau re be re emisa temaneng ya bobedi temaneng ya boraro e ka nna ya le temaneng ya bone Job chapter 29. Job chapter 29. Ntate Motau ka lebaka la ho hana o mamela ha re etla morao o na le dintho tseo Ntate Motau re di buang ka lebaka la ho hana o mamela. But bua mantswe ana a ba hlanga tsona le yena le ha Jobo yena ana saka etsa phoso. Impani tsela yo a buileng ka yona ke mantswe a re a buang sengona a ko a bue hle Mofokeng. Chapter 29 verse 2 bua mantswe ana re hola nka ka boela ka bona kgwedi tse jalo ka tsa mohlamonene le ditshio tsa mohlamo o neng o mpoloka. Ke mamele ya boraro re mehleng eo le bona la yona le ne le kganyetsa hlooho ya ka ka lesedi la yona ke ne ke tseba ho tsamaya hara lefifi. Yes. Ke mana bona re hola nka ka boela ka ba jalo ka o re hola nka boela ka ba jalo ka matsatsing a nala ya ka ka Modimo no dula teng ya ka jalo ka motswalle. A ko itshwara hanyane Ntate Moruti Maine re tseba ho ya fela mabenkeleng mo mamedi a ko rinele matso metsing re ya mabenkeleng MJ Hlalele o re hoja ke ile ka mamela e ka be ke sa phele bophelo bo ke bo phelang ka jeno. Khotso Ntate Maine Ntate Motau
a re ka ra dumela o mamela fela ntate Motaung ke manne ke re ba teng ba mamelang ba teng ba mamelang ba teng ba utlwang ba teng ba ithutang ba teng ntate Motaung ba o tsebe ya bona e thokelwang kgalemelo empa moloko o teng hape wa banang ho utlwa ntate Motaung re ntse re le bukeng ya diprofobile hape re kgutlela ho yona moruti wa ka jwale re emisa kgaolong ya bone momamedi sheba re tswile kgaolong ya bobedi re ya kgaolong ya boraro re ya kgaolong ya bone jwale e ba temana ya pele se bua mantswe yana bana ba ka mamelang thuto ya ntata lona le nahane le tle le fihlele kelello hobane ke le ruta thuto e molemo hobane ke le ruta thuto e molemo le seke la ba la lahla dithuto tsa ka ntate Motaung o re ha ke ne ke le ngwana ya ratwang ke ntate ya ratwang ke ntate ke le ngwana wa ngwako mahlong a mme ntate o ne a nthuta ho nna pelo ya hao e boloke dipolelo tsa ka hantle o lotolotse dikeletso tsa me mme o tla phela rua bohlale o rua kutlwisiso o seke wa lebala ditaba tsa molomo wa ka o seke wa dikgelowe o seke wa furalla bohlale mme bo tla o boloka o bo rate bo tla o pholosa ntate Motaung ke a tseba hore lenana la rona re tshwanetse re le phethele hoseng hona moruti empa hoseng a kasheno lena potso ke ena ke hore ke mang ya ntseng a kgalemela a sataladitse molana ke mang ya ntse ho bua le yena a ntse a phehetse ntho e le nngwe ke mang ya ntseng a sutumelletsa bokgeng a bohana ya bobedi ntate Motaung ha re ka ra kena ka hara malapa hoseng hona o na le ditokotwana tse re ka di hulang ra tswa le sona ntate wa ka ha re ka ra kena ka hara malapa hoseng hona ntate Motaung ho na le masako kometse re ka ra kgutlang lona ke neng ntate eno a thiswa ke neng eno a thiswa ke neng bana bana ba thiswa ba ba tlo mamela jale ntate le yena a sebetsang mme a sa sebetse fetola mmena sekatana sa hae fetola mmena bolo ya hae ya bapalang ka yona mamela e ro kgalemela hona jwale man to man o ska ba wa kgaoleswa ke tsiwe o ka yona o tla re ha o sa kgahliswa ke yona wa bona o ntse a dutse le wena a o baballetse wa bona o ntse a dutse le wena o hlokometse bute sa tshireletso o tlallela metsotso moreso bua maine ha o ka hana ha o kgalemela nanole ha o ka hana ha o bolela nanole ha o khutle ke nyamo o kgalemelwa bolelwa ke ntho e le nngwe leo ganang go e tloelela gore wena o santsane o ja laete gore wena o santsa o ja bophefela ga o sekile mokgalemelwa ntakema o ile a labanla ebile teng ga o ka wa kopana le bomamma wa mo bakisa shame monna wa modimo o ile namela o fela dikolong jalo ke ka baka la pelo e bohloko pelo ya bohloko monna ena ha o hopola hore na pelo ya hae e buleile jwang ho wena ene ke bolela ngwana ena wa bona mma o le ntatao ba ntse ba o fa thuto wa ya hana bile o na le ba bang ntate Motaung ba o sentjena ha ke bua mosadi wa bona o patelwa ke mabadi le matšhatšhetsi ore o šapuwe šapua ke ena ngwana ewa
go na le mosadi e mong a ile go bua puo e bohloko a re go hlakile ka tseba go hlakile ka tseba ngwana eno nkaba ke hlaka ka dumela fitlhe lefatsheng maina ngwana eno go hlakile ka tseba nkaba ke ile ntate Matala ke ska ba ka e bua moruti wa ka re a kwala ntate Matala wa re kwana melaetsa e kenang ka mona e thiba lefatshe se ba re ntate Matala ke nna o hlakile ka mamela se ba re ntate Matala ke nna ka seno lena ke phela hampe ntate ka lebitso la Morena Jesu ke rona bana re tla ho wena re ha nna o mamela ra phela ka go rata ha rona ebile ntate nako tse ding re ne re etswa ke boikgomoso empa jale re ntse re itshaba re kopa o ska ba hopola boikgantsho ja rona fota hodima rona ka isopa a ko re fe pelo ya boikokobetso mme ka mora lenaneo lena thuto le tayo e be bogobe ba letsatsi le re a leboga ntate re phamisa boholo ba hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen ntate moruti re a leboa hle ntate Matala re se modimo sebaka e mosebetsi e re ha o tlo kena le wena tshebeletsong ya hao ka jeno modimo a o fe matla moruti amen amen